Искъат кидайила гьабулеб? Искъат ккола хӀанафияз жиб беццараб, гӀай бихьизабураб тӀухьдузда жаниб, шафигӀиязги жиб лъикӀаблъун жиб рикӀкӀунеб бугебха. Гьеб искъат буго нилъеца гьабулеб чи хвараб махалъ, чи хвараб мах гьабулеб жо. Халиду Багъдадияс рехсулеб ккола, цинги гьесдасан бицулеб ккола тӀухьдузда жаниб. Цинги Халиду Багъдадияс васият гьабунила, къуддиса сирругьу, жив хвараб маха искъат гьабин. Жиндихъа как-кӀал хутӀун гурин бугеб, жиндида гӀакълу лъай лъараб къуялдаса нахъе жиндихъа фаризаяб как кибин хутӀулеб, зухӀаялъул как, тагьажудгицин жиндихъа хутӀичӀин, хутӀичӀониги искъат гьабейина. Искъат гьеб буго кутакаласан лъикӀаб жо, хӀанафия цӀакъ беццулев вугев, шафигӀиязги ха жибха лъикӀаблъун рикӀкӀара, Ширванияс ХӀашияту Ширванабазда жаниб. Искъатги зикру бачиги лъикӀаб жо буго. Зикру бачулев замане доб зикру цеве дун гьитӀинама коммунистазул заманиялъ кьулаан, щиб жо кьулаан, мугьги кьулаан. Гьадаб мугь щванщинав чияс бачизе пула-пуланаб къадар чиясдасан. Яги рузман къуялъ киналго ракӀарун бачана гъоб. Гьеб буго гьанисан нилъеда лъазе кколеб жо. Амма зикру бачулеб бугинги абун, ракӀарун, дов хварасул дува, хадубцинги плюс тӀаде, цо кӀиго байт айцуялъ ахӀана, цо кӀиго дойцуялъ ахӀана, цинги айцуялъ дойцуялъул къец бана. Гъол жалги цо гӀемер шаргӀалъ одобрить гьабулел жал гъол рукӀулар. Гьабулеб гӀибадат нилъеца гьабулеб балъго гьабунагӀан щулеб букӀула дов хварав чиясеги. Дос жинцаго гьабулебги балъго гьабунагӀан добги жиндиего щулеб букӀул. Гьелъ цуяс бицулеб къиса рагӀун букӀана нижеда лъикӀал гӀадамасан чияс, радакьеги вахъун цуяс как балаго, цинги Къуръан цӀалулеб букӀун буго какилъ, цинги гъосда мадугьаласул цо чвархъи гъов радакье вахъи рагӀидал гъос гъоб бурхизабун цӀалун буго цо чанго аят. Къиямасеб къучӀедал гъосие гъоб балъго цӀаларалъухъ кири кьун буго, тӀатун цӀаларабги гъолъухъ щай кьолареб абидал гъосда абун буго мун элъул кири бусизе мадугьаласухъе айинаб. Гьелъ нилъеца гьабулеб жо букӀине ккола кӀванагӀан Аллагьасе гӀоло. Цо-цояз абула нижеда дугӀа щейила абуларе, цо кутакал чина кколелъулеш гъозда нижги ха, нижедаго нижго гӀадин лъайила гьани ккезе ккеларо. Гьанже гъозе къварагӀула гъозда цеве, дица цеве квериккун дугӀа гьабизе. Нецав гъозда радакье вахъараб мах гьабин, гӀадамасда бихьуларо ма. ЛъикӀачӀищха? Я. Гьелъ гъодин балъго абунагӀан жо хириябги букӀула, къабуллъулебги букӀула. Нилъ гьелде рачӀизе къварагӀун, гьелда абула ихласин амух. Ихласин амух. Аллагьас нилъее гьеб кьеги. Гьел садакъа нуца гьабе, гӀеме-гӀемер гьабе, дагьаб буге. Гурищха, гӀеме-гӀемер гьабе, амма гьабизе лъан гьабе. 86-го дун цо цӀаларав чиясухъ цӀалулаго, лъикӀал гӀадамасан жив цинги рикӀкӀулев вукӀарав, жив вукӀизеги вукӀарав. Досда пула-пуланаб садакъа абун досда цебе бицидал, дос гьадин накаби рухулан, унгоял гӀадамазда садакъа гьабизе лъалеб анищинаб. Лъалеб анищинаб. Гьелъ нилъее букьараб гьабизе бегьуларо, нилъ рукӀине ккола Аллагьасеги аварагасеги букьараб гьабулеб. Нижехъа цо лъикӀай гӀадан йикӀана, хварал чиги чурулел жо гьабулел гӀадан, мунагьал чураги жиндир, дол гьабулев вукӀара дугӀа бу, БетӀан Аллагьила, нижее букьараб гьабичӀого, нижее лъикӀаб гьабейинавха.